Okay guys, finally non neli ladak Paklongkam LP School alongsi dolo. Anpen te pima pini neli nanglitum aphan laso vlog paklang mi lake education awareness laso aphuthak si neli vlog along than paklangpo. Anpen te nanglitum labangso la vlog video nanglitum kecheng pen kedo nang nangdun-iknon. Anpen te la neli channel along nanglitum subscribe kre dolang pute subscribe iksa kanghon pen la bell icon nangberdun-ik tha lapen te like comment nangpidun-ik tha labangso along. Tangte ta non nanglitum aphan kecheng pen ke labangso video nanglitum along education awareness aphuthak mane non laso Paklongkam havar labangso LP school lake pudam ta Toksi school lo. Anpen labangso school along neli chini ateng te master thanbang lo thanbang inutvet pusi pu anpen te student abang mate bang 60 pen a BCC do labangso school lo. Anpen te nanglitum laso school apuribek alamthe kecheng pen ke nanglitum nangchinipon nangchinidun-ikpo. Anpen nanglitum aphan non neli labangso video along nanglitum aphan nangpaklangpon nanglitum lang student ma kan student ma lapen school hem koson ma mane laso pini education awareness along nangthan program so video along than chinipon-ikpo kardom. Paklongkam LP School lake established 1964, Samelangso Block, Cluster Paklongkam, District Karbi Anglong lake. Labangso school signboard iklo. Kardom, neli men ke Lalson Rongpi. Neli school men ke Paklongkam LP. Block ke Samelangso Education Block ke, cluster ke Paklongkam. Staff ke neli men. Ta enrollment abang ke, neli enrollment ke nursery 27. Ampara ke class 1 13. Class 1 13 dei. Class 2 ke 5, class 3 5, class 4 5, class 5 6. Class 5 6 dei. Total enrollment ko-an bak do, sir? 61. 61 bo. 61 student men nangli si cover nang la ha? Lason. Acha, nangli ke asap bo ke siksak ke dochet bo ne dak kethan. Pini la assistant abang kenangsot lo bon neli chini ateng dei. Lalo. Assistant abang kenangsot lo. Kenangsot lo dei. Neli kethan kasiksak abang ke dolo he. Sitame bikhek ke neli matha abang ke lalo. Ladak arat osomar aphan dei. Oh, acha. Nanglitum non kachari bom a council. Akehai atum dei. Matha pen. Asong kang kachingthurji abang dei. Oh, acha. Non prapjin pen dei mesen assistant a teacher nangto asonte mesenji. Kalang dei, sir. Okay, thank you. Angbong along inut a teacher dak nangpini-iklo, nang hadak pen nangpi-iklo ta nangjoin dei. Kalang dei. Akehai hala Roton Basumatary. Oh, acha, kalang dei. Alangli stage order che-endet. Oh, ho, ho, ho. Nang para ta neli lason mo hadi 61 angbong pen ta ini 64 he. 64 sama hala banghini osomar abang ke non ke online enrollment bilang mati. Oh, kalang, kalang. Abang ke la banghini abang ke photo nangpipedet mane di neli. 61 si enroll chot. Kalang, kalang. Lapen ke daily attendance ke 40 plus lason. 40 plus dei. Ampara ta song pen nursery to class 3 an ke English medium lo. 4 pen 5 an ke Assamese medium. Acha. Assamese both medium lo. Kalang, kalang. Ampara ta non abang ke attendance ta sob la online mati dei. Oh, kalang. Masi ke siksak dolo attendance ke lok ta neli khum ta si so dei. Oh, la an dei ya siksak ko nang dei. To, tangte nangliphan choro lo sir dei. Oh, to kurang. 线路输入。 Abidi dor pulo bagian ilitum chethan long nangji. Alom sovet tongsekot kechethan nang ahormu ilitum arat kebuji sungpik. Ilitum arat kematha ajakong kompik. Lapusi la ilitum chethan patep ni ante ke bujiji. Lasi non ta mane abang nangthan tahai. Lo kecharli aputhak ke BJYM atum Bharatiya Janata Party kevang nangne lo ke KSA atum lo ke aputhak. Sita la kali. Bharatiya Janata Party, BJP atum akematha ke, haladak ta agenda do, hadak ta them do, Seva Hi Sangathan. Kerap lapen bidi kipi kanghon lapen akerap henlo labangso asong ke kereng atovar lo pusi alang. Lasi alanglitum ke itum aphan student awareness chot le nangkepiji kali. Ilitum aphan kaprek kaprek bidi suri nangthan ke aphan sitame apor kaprek vangji. Sitame akenangsot nai kopilo alanglitum ensi labangso athem ensi pini labangso lo kecharli pacherok tokji aphan lapen labangso along osomar drop out kedo, charli bom pen kesangkok kedo osomar aphan kosonsi kepasangsedetpo, osomar pen api apo chingrum pen kosonsi ilitum lahai kepakompo, lahai alamthe chethan nang pusi alanglitum kevang. Si neli ahin pen sitame la-an pachinidetlo. Mo SMC lapen headmaster atum sitame ladak kepaklangdun alam do tahai mene. Sitame jasemet pen neli ahin pen pini alanglitum labangso program kedeng akehai Doctor Tuliram Ronghang lapente Karbi Anglong along education in charge akehai Richard Tokbi sir, alanglitum kapingkhat ateng pensi labangso asai nangkepado apotsi neli ahin pen Paklongkam arat pen kachiningridun kangtung, Paklongkam Shakti Kendra hoi pen kachiningridun kangtung abangke labangso school along bang 51 sose student do. Sitame penang an aningkan pen sitame akehai Rongpi Sangho invest si ladak than bang klembom. Lasi ladak prapjin pen nanglitum labangso themes en pen ladak akesung chinipon ra penap amat education in charge akehai Tokbi sir aphan nanglitum report pisi haladak akesung master abang akenangsot lang pu nanglitum labangso report ponpo pu sitame dak arat hoi pen nanglitum aphan chiningridunlo. Athema ilitum drop out det kali, ilitum ladak osomar aphan jongsi pathek ser nangji pulo tangte dorplup teacher aphan bang ta kenangsotpo akematha dam pensi. Si neli ahin pen la-an kethan nang paningdetlo, apor sitame dopiklo. Si nanglitum kadokave aphan sitame pini neli keningje along an kechokche kelele nanglitum diya ponpo lapen kechok alamthe an nanglitum ning chipi pen pon, ning chipi ponsi methang osomar aphan lo kecharli kapachingthon ponpe pinji aphan nanglitum la non class KG1 pen ladak class 6 anchot kalisi ha angsong angdeng an ME school, high school, college an sitame kepadun thekji aphan nanglitum methang adaito che-enpo lapen osomar abang chelana pamepo pu nanglitum aning the pensi pini labangso amei along neli pithek pen la-ansi neli lamthe ribik cheklo, kardom. Pini labangso Karbi Anglong along arjaplo. Ko-an ma kachingthur nangji, ko-an ma kepaphrangdun nangji, labang ilitum chetheklongledetlo. Lasi kopi apotlo lake chikha mane toklang ahin kepaphi apotlo. Lasi ilitum akangtui alam chethan nang nanglo, ladak Paklongkam la Beloghat laso school along 61 enrollment do, lasi la 61 enrollment a guardian atum aphan neli ahin pen kachiningri kangni isi alam do, neli mo pen lo kamunthi. 线路输入。 Important ipon nangpo. Athe ke lalo, non akai along ke education stage ta par-etlo, non ke competitive age pu anlo, computer age pu anlo. Nangli Nangmen koson ako? Solomon Tero. Oh, nang ko-an a class si charlilo? Class 3. Class 3 dei. Nangtum sir men koson lo, nangtum headmaster men ke? Narson, Narson. Sir abang ko-an dak nangthan nangthan ne? Inut. Inut dei. To. Te nang abang nangmen koson lo? Sarbong. Koson ha? Sarbong. Oh, nangkur ke? Teron. Class ko-an nangcharli ke? Class 3. Oh, nangtum headmaster men chini ma? Narson Ingti. Oh, Narson Ingti dei. Te nang nangmen koson ako? Munisa. Ha? Munisa. Munisa. Oh, nang class ko-an nangcharli? Class 2. Class 2 dei. Nangpu men koson lo? Trumpi. Nangpu amen ko? Linda. Ha? Linda. Linda. Oh, nang school dunver ma dunverve? Dunver dei. Te nang abang ke nangmen koson? Salvarin Kro. Oh, Kro dei. Nangpu men ko? Pion Kro. Oh, nang ko-an angdeng lo charlibom ke? Class 2. Class 2 dei. Nang school along ver ma vangverve? Vangver. Vangver dei, school along dunsedet le dei. School along dunver nai dei, arni vang dei. Nang ke nangmen koson lo? Rahul Kro. Oh, ko-an angdeng lo charli ke? Class 3. Class 3 dei. Nangtum headmaster men chini ma? Narson Rongpi. Oh, bang ko-an nangtum dak school nangthan ke? Master Pingve. Pingve dei. Ako nang school along do mangdun de nang ke? Ha? Hoi, pulang tha. School along do mangdun de nang ke? Nang men koson lo? Oh, ko-an angdeng kacharli ke ko? Nursery. Nursery. Nursery di. Nang school along dunver bor di bang ta? Oh, school along dunver nai di. Nang eko te nang men ke? Sar Chelon Kro. Oh, Sar? Sar Chelon Kro. Ko-an angdeng kacharli ke? Class 3. Class 3 di. Nang headmaster men chini ma? Koson lo? Narson Rongpi. Okay, thank you. Nang abang ke? Nang Narson? Longbir Ingti. Ko-an angdeng kacharli ke? Class 4. Class 4 di, okay, thank you. Nang ko, nang men hai? Raikom Killing. Ha? Raikom Killing. Raikom Killing di. Nangpo men ke? Buso Killing. Oh, nang ko-an angdeng kacharli ke? Class 4. Class 4 di. Nangtum master bang ko-an burdang nangthan ke? Sir bang ko-an nangthan, school nangthanver ke? Inut. Inut di. Inutvet di. Nangtum charli osomar do di? Okay, thank you. Nang eko, nang eko, nang ke. Nang men Kolon Taro. Ha? Kolon Taro. Kolon Taro di. Oh. Ko-an angdeng kacharli ke? Class 4. Class 4 di. Nangtum headmaster men chini bo? Chini. Koson la? Narson Rongpi. Bang ko-an master nangthan dak school nangthan ke? Inut. Inutvet di. Ba ana ma student ong pen nangtum aphan nangthan inutvet nangthan di? Okay, thank you de. Tangte friends, finally non abang ke ladak Paklongkam LP School along charlidun aklim osomar ni bongso atum lo, alangtum aphan non neli arjupon ningtung. Amen lapente kecharli ko-an an ni non neli arjuponpo de. Kechengsi ke nang men nangchethan tha bongso ta. Koson ha? Oh, nang ko-an angdeng si charlibomlo? Class 5 di. Nang headmaster men chini ma? Koson lo? Acha. Bang ko-an nangtum aphan dak school nangthan ke? Sir bang ko-an dolo? Inutvet di. Nang arni bang school vangver ma vangverve? Vang di. Ta, tangte. Nang men nangchethan tha bongso? Kalang di. Nang ko-an angdeng lo charli ke? Nangpo men koson lo? Acha, nang headmaster men chini ma? Larson Rongpi. Larson Rongpi di. Nangtum aphan mid day meal nangpi ma nangpipe? Nangpi ma nangpipe nangtum aphan he mid day meal? Pi di. Mid day meal nangpipilo ke di nangtum aphan di. To, ko-an angdeng aphan charli? Class 5. Class 5 student di. Okay. To nang men ke bongso? Miss Catherine Killingpi. Oh, acha. Nang kacharli ke? Class 5. Class 5 di. Oh. Nang arni bang school vangver ma vangverve? Vangver. Vangver di. Nang headmaster men chini bo? Chini. Acha, koson aputha? Rongpi. Oh. Thank you. Nang men ke bongso? My name is Amri Rongpi. Oh. Ko-an angdeng lo charlibom ke? 5. Class 5 di. Nang headmaster men chini bo nang ta? Bang ko-an lo nangtum aphan dak school nangthan ke? Inutvet di. Acha, thank you. Nangtum arni bang school vangver nai de. Nang school, nangtum school men koson lo? Paklongkam LP English School. Paklongkam LP English School ke di? English. Assamese. Assamese ma. Okay, thank you. Thank you de. Nangtum ke vangver di, nangtum mid day meal an chedun long ma chedun longle? Chedun long. Chedun long di. Nangtum aphan sir nangthanver di? Arni bang school vangver ke di nangtum ta di? Okay, thank you, thank you. Kardom hode. Pini neli Paklongkam LP School mate akangke so school a headmaster ilo, neli men ke Lalson Rongpi pu. Lasi ladak amaster abangke headmaster pule pu, assistant le pu ta neli inutvet lo. Non amat current student abangke online enrollment ke 61. Anpara ke offline abangke kaita ke neli kisuman atum vangve photo pilongle ajoine si pas soi jon dokoklo. 65 lason kedo. Sitame sonsa ningkanvang ta do. Sitame non penang nanglitum lason nangkehumri abang neli ahin pen ning sampiklo. Lasi nelitum nak kenangsot ahormu abangke penang an do problem ke. Lapen ke laso problem angbong pen sitame council pen anpara ke ilitum Assam government pen education bibhag pen pusitame penang nelitum aphan nangpilo. Nangpi pen angbong pusitame nelitum ahin pen kechiningri thu le thor abang lalo. Non amat prapjin pen nelitum along assistant teacher, mesen assistant teacher ason nangpi asonte nelitum ning sampikji. Lasi laso aputhak alamsi neli ahin pen mate nelitum la SMC hoi, anpara ta parents guardian hoi nelitum lasi akehai non amat council kikhibom aning kemepik lapen monit lapen kajinso thekpik CEM sir akehai Tuliram Ronghang sir, anpara ta ilitum education a EM, laso abang akehai Richard Tokbi, alangli sitame khei lapen kaita khei paphrang nangji pu laso a-sentiment abang do. Lasi khei paphrang nang tangte ilitum a-ostro abang lalo, non apor abang ke hikha abang thekvek nang. Hikha thekthe pulo tangte ilitum ke Nang eko. Dei. Pulo ke. Kami ko dei. Morning kaprek tong thuna. Alam abang ke da. To. Dei. Mane arni kaprek tong thu pame nang dei. Sap ta dei ha. Hai. Puno nari dei. Oh. Okay, thank you, thank you, thank you. Arni kaprek tong thu nang dei. Vangthulang nelitum ta hedi. Okay guys, mane pini abang video nanglitum aphan an sim paklang mon thek chotpo, anpen te nanglitum labangso pini video along nanglitum like, comment, share nangpidunvek pusi nelitum nangli nangkethelo, anpen te nelitum ta kevang heloving, anpen te pu Ingti sir kelaklo, alangli tame mo program alongsi attend bom. So education awareness program si attend bom, non abang nelitum kedampo pulo. A video abang ta, mane pini a video abang ke nanglitum aphan an sim paklang bo thek chotpo, anpen nanglitum neli channel along subscribe lapen like lapen comments nangpidunvek tha. Tata.